Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ телекуравҫӑсем. Телейлӗ кун пултӑр, хаклӑран та хаклӑ ентешӗмӗрсем. Паянхи кӑларӑма ертсе пыракансем вара чӑвашсен чӑнкӑ та пултаруллӑ каччи Евгений Григорьев. Тата яланхи пекех илемлӗ, пӑхса ытарайми чӑваш пики Ксения Алексина. Ксюша, сана курсан паян ман чун юрлама тытӑнчӗ. Эс тинех ӑшӑ ҫӗршывран, кануран таврӑнтӑм пулмалла, Ксени. Эсӗ тинех пирӗнпе ҫумӑн. Ну и пӑхатӑп та Женес кӑштах тунсӑхлама та ӗлкӗрнӗ пулас мансӑр. Кӑштах, кӑштах тунсӑхларӑмӑр. А эсӗ вара, Ксения, ют ҫӗршывра сарӑ хӗвелӗн ӑшӑ пайӑркисен ытамӗнче пирӗн телекуравҫӑсене манса та кайнӑ пулӗ ӗнтӗ. Кун шутне астӑватӑн-и ҫук-и? Вӗреннӗ Женя, эпӗ хамӑрӑн телекуракансем пирки те, сан пирки те, кун шучӗ пирки те манман. Паян 2013 ҫулхи май уйӑхӗн 17-мӗшӗ эрне кун. Ну, апла пулсан, Ксюша, паян эрнери юлашки ӗҫ кунӗ ҫапла мар-и? Ҫак кун вара тӗлӗнсе каймалла интереслӗ, хаваслӑ ирттӗр тесе, тен, зарядка туса илер мар-ши? Ну, эпӗ вара пӗртте хирӗҫ мар, Женя. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн телекуравҫӑсене экран умнерех килме ыйтатӑп. Ырӑ кун, хисеплӗ юлташсем! Мана Оля тесе чӗнеҫҫӗ. Ырхи зарядкӑна пуҫлар. Ҫакӑнпа пирӗн зарядка вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр! Вот эп мӗн пирки шутлатӑп-ха, Ксюша? Шутлатӑп, шутлатӑп та телефон пулмах лайӑх. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен, розетка ӑшне чикте санӑн зарядка пур та. А пире этемсен сывлӑхлӑ пулас тесен, аван пулас тесен спортпа туслӑ пулмалла, тӑрӑшмалла яланах. Ҫапла мар-и? Ҫапла, Женя санпа килӗшетӗп. Енчен те сывӑ пулас тесен выҫӑ пурӑнма юрамасть, апат ҫимелле, шӑнма юрамасть. Енчен те шукӑльте тутӑ ҫӳрес тесессӗн вара ӗҫлемелле. Ӗҫлемелле. Шукӑль тенӗрен, Ксюша, эс паян ҫӗнӗ кӗпепе мар-и вара? Ну, ку кӗпене нумай пулмасть туянтӑм. Ак ӗнер, Женя, пӗлетӗн-и, лавккана тухса апат-ҫимӗҫ илтӗм, чӗрне сӑрлама лак туянтӑм, пит валли тоналкӑпа пудра, капрон чӑлха туянтӑм. Пин ҫурӑ тенкӗ. Ой, сирӗн хӗрсен ҫав пулин те. Вот, Женя, кала-ха, эсӗ вара кунне миҫе тенкӗ укҫа пӗтеретӗн? Мана питӗ интереслӗ. Тенкӗ, Амаскара. Тӑхӑр пуслӑх тӑватӑ СМС ятӑм та, кайран вара маршруткӑпа мар-ха, троллейбуспа вунтӑватӑ тенкӗлӗх ӗҫе килтӗм. Каялла вара мӗнпе кайран? Каялла кӑштах кӑна экономи пултӑр тесе каялла ҫуранах карӑм. Вот вара пӗтӗмӗшле илсен вунтӑватӑ тенкӗ те тӑхӑрвунӑ пус. Ну, перекетлӗ вара эсӗ питӗ. Кайран итлесе пӗте. Кайран вара ҫемьепе пӗрле ресторана карӑмӑр та унта пилӗк пин те 354 тенкӗ те 22 пус хӑвартӑм. Ну, чӑннипех те питӗ перекетлӗ вара эсӗ, Женя, курӑнать. Ну, тӗрӗссипе каласан, хисеплӗ юлташсем, укҫа тытма пӗлесси вӑл пысӑк наука. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Чӑваш Енре пурӑнакансен вӑтам ӗҫ укҫи паян 17 пин те 400 тенкӗпе танлашать. Иртнӗ ҫулхинчен вӑл 13% ӳснӗ. Пурӑнма кирлӗ чӗпӗчӗк виҫе чухлӗ илекенсем сахалланнӑ. Ҫакӑ бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстернипе федераци тата республика шайӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу панипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков ку енӗпе малалла та ӗҫлес пирки каларӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Чӑваш Енре те ҫӗнӗ йышӑнусем тумалла. Ӗҫ укҫине темиҫе тапхӑрпа хӑпартмалла. Тӗллеве пурнӑҫлама пӗр миллиард та 900 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Регионти пурнӑҫ шайне ҫынсем нумай вӑхӑт усӑ курмалли таварсем туяннӑ тӑрӑх та хаклама пулать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ку енӗпе ытларах укҫа тӑкаклама тытӑннӑ. Сӑмахран, ҫӑмӑл автомашинӑсене унчченхинчен пилӗк хут, сӗтел-пукан икӗ хут, электрохатӗр тӑватӑ хут ытларах туянма тытӑннӑ. Апат-ҫимӗҫ валли вара халӗ сахалрах тӑкаклаҫҫӗ. Алексей Табаков палӑртнӑ тӑрӑх, тупӑш тӗлӗшпе ҫулталӑкӑн пӗрремӗш ҫуррин пӗтӗмлетӗвӗсем йӗркеллех пулмалла. Предприяти-организацисем финанс енӗпе плансем тума тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ҫапла майпа май-июнь уйӑхӗсенче улшӑнусем пулма пултараҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ укҫи чакмалла мар, пачах тепӗр майлӑ хӑпармалла. Чӑваш Енри пурнӑҫ шайӗ Раҫҫейринчен пӗчӗкрех. Ку енӗпе те ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Вот, Женя, ача чухнех лайӑхчӗ. Шкула кайса ултӑ урок ирттернӗ те, пулчӗ те. Халӗ вара кашни кунах укҫа мӗнле ӗҫлесе пирки шутламалла. Мӗн тӑван ӗнтӗ, Ксюша, ним те тӑваймастӑн ачасем тенӗрен. Ачасем, эсир те пирӗн экрансен умӗнчех-ҫке-ха. Вот ҫав пирӗн ҫитӗнсе пыракан ҫӗнӗ ӑрӑва чӗнес килет экрансен умнерех. Ҫитес минутсене сире халалласшӑн эпир, пӗчӗк чӑваш пуласлӑхӗсем. Мультфильм курса илер-ха. Ку Маугли ҫинчен калакан малтанхи калав. Вӑрлани. Рольсенче чӑвашла калаҫакансем: Маугли Надежда Кириллова, К. Валерий Леонтьев, Табаки Валерий Сафронов, Багира Нина Яковлева, Балу Петр Иванов. Пӗрремӗш пайӗнче Маугли ятлӑ ачана чутах Шерхан тигр тупӑшӗ пулса тӑрайманскере кашкӑрсем хӑйсен кӗтӗвне усрама илни ҫинчен каласа панӑччӗ. Сунар ӑнса пытӑр. Ӑнӑҫлӑ пултӑр! Ак ҫапла. Ак ҫапла. Акӑ пӑлан чупать. Юнашар чуп, тапӑн, ҫырт, япӑх, питӗ япӑх. Тепӗр хут. Мӗншӗн икӗ уран кӑна чупан тӑваттӑ пур чух? Шӑпрах эс, Тимӗр-алӑ. Мана кун пек меллӗрех. Паллах, ӑна меллӗрех вӑл этем-ҫке-ха. Кашкӑр! Ирӗклӗ йӑхӑн кашкӑр эпӗ! Айванскер! Ҫапах та сана лайӑх чупма, сикме пӗлни пӑсмӗччӗ. Кӑна вӗренме ҫӑмӑлах мар ҫав, Маугли. Аван? Аван? Маттур, Маугли! Пит аван! Мӗн хӑтланатӑн эс, Маугли? Эпӗ унӑн тирне сӳсе илес теместӗп-иҫ? Мӗнле калаҫатӑн эс? Шӑпрах эс, тимӗр алӑ. Вӑл ҫапах та этем вӗт. Женя, мӗн интересленсе вулан вара эс унта? Ксюша, кунта ҫамрӑксен хаҫачӗ алайне лекрӗ те пӗр интерес тупрӑм-ха. Хӑяр пахчари чи усӑллӑ ҫимӗҫсенчен пӗри иккен. Ак тата. Вот тӗслӗхрен, енчен те пахча президенчӗ ҫӗрулми пулсассӑн, хӑяр вара? Вӑл, вӑл, вӑл премьер-министрӗ пулин те ҫапла-и? Пулма та пултарать. Итле-ха, мӗн ҫыраҫҫӗ? Палӑртнӑ тӗл пулӑва кая юлнипе пушмака тасатма ӗлкӗрейместӗр-и? Каснӑ хӑярпа пӗр хут сӑтӑрмалла, пушмак ҫӗнӗ евӗр ҫуталса тӑрӗ тет. Унсӑр пуҫне ҫимӗҫре витӗр шыв яман япаласем пур. Йӗпе-сапара, тӗслӗхрен, вот пушмака сӑтӑрса тухсан шыв та илмест тет ҫав япалана. Тӗлӗнмелле ҫапла-и? Тур, тур, тур. Усӑ курса пӑхмалла. Хӑяр чӑнах та питӗ усӑллӑ япала. Вот тӗслӗхрен, ялта пӗр паллакан конюх урапи ан чӗриклеттер тесе алӑ айӗнче ҫу ҫуккӑ чухне хӑяр сӗретчӗ. Вот ӗненетӗр-и, юлташсем, ӗненместӗр-и? Пулӑшатчӗ тет ҫав япала. Чӗриклетме Вара урапи чӗриклетме чарӑнатчӗ. Чарӑнатчӗ те, чӑнах та хам курман, анчах та ҫынсем калаҫҫӗ. Ман килте алӑк чӗриклететчӗ вара хӑярпала сӗрсе пӑхмалла пуль, тен, пулӑшӗ. Лайӑх шухӑш. Сӗрсе пӑхма пулать ӗнтӗ. Ку вӑл ним те мар-ха. Вот кӳршӗ хӗрарӑмӗ вара пахчана сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ тапӑнасран каснӑ хӑяра алюмини савӑтне хуратчӗ те, а вот хӑярпа алюмини пӗрлешӗвӗнчен сарӑлакан шӑрша хурт-кӑпшанкӑ чӑтма пултараймасть иккен. Пахчара вӗсем ним те юлмасть тет. А вот ҫын ҫав шӑрша пачах та туймасть тет. Мӗнле шӗвек вара вӑл? Ну кӑна ҫулла туса пӑхмалла ӗнтӗ. Тен, хурт-кӑпшанкӑсем тарса пӗтӗҫ кӳршӗсен пахчине. А, Ксюша, кунта тата акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ? Мӗн-ха Ручкӑпа ҫырнӑ чухне йӑнӑш турӑр-и? Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Хӑяр хуппипе кирлӗ мар сас паллине тасатмалла. Ҫимӗҫ фломастера та тасатма пултарать тет. О, ку ӗнтӗ ку шкул ачисемшӗн лайӑх пуль ӗнтӗ. Анчах та эсир, хисеплӗ юлташсем, япӑхрах вӗренекен юлташсене кун пирки каласа ан парӑр. Иккисене тасатса хума пултараҫҫӗ. Ну, паллах, эпир хӑярӑн уссине пӗлтермӗр-ха. Хӑшне суйласа илмелле, хӑшне лартмалла. Кун ҫинчен пире тепӗр сюжетра каласа парӗҫ. Сывлӑх сунатӑп. Паян эпир калаҫатпӑр хӑярсем пирки. Пирӗн халь хӑярсем килнӗ гибрид вӑрӑсем Задор, Скорпион, Эколь. Вот ҫак вӑрӑсем пирӗн питӗ йыш паракан вӑрӑсем хӑйсене хаппылятса тӑваҫҫӗ. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче, хӗвел вӑхӑтӗнче вӗсем пирӗн ҫак гибрид вӑрӑсем сарӑхса каймаҫҫӗ, йӳҫӗ пулмаҫҫӗ. Пӗр узелтанах завязываться тӑваҫҫӗ вӗсем виҫшер тӑватшар хӑяр. Питӗ йышлӑ паракан хӑярсем. Ҫавӑн пекех пирӗн хӑярсем пур, хаклӑрах мар вӑрӑсем. Сивӗ шывпа тӑварлатпӑр вӗсене. Кустовой ятлӑ хӑяр, солнечный ятлӑ хӑяр, изящный. Ҫакӑнпа вӗҫлетӗп, ырӑ кун пултӑр. Ксюша, ку сюжета курнӑ хыҫҫӑн пӗр халап аса килчӗ-ха. Мӗнле-ха? Иккӗн тӗл пулнӑ тет. Пӗри калать те, ай-ай, манер ҫукалӑсем ыратаҫ, ӗнер пахчара ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе хӑяр татрӑм тесе калать тет. Ара, мӗн-ма ҫӗрӗпе ӗҫлен? Кӑнтӑрла татма май ҫук-им? тесе калать тет тепри. Ан та кала-ха, хам пахчара пулнӑ пулсан кӑнтӑрла та татма юратчӗ те, тесе каларӗ тет хайхискер. Вот, Женя, эс каласа панӑ вӑхӑтра итле-ха ҫав шухӑш ҫуралчӗ. Мӗншӗн кӳршӗсен панулмийӗпеле хӑярӗ вӑл яланах тутлӑ? Ну, ма тесен, ҫыннӑн аллинчи кукӑль яланах пысӑк курӑнать тет вӑл. Ҫавӑнпа мар-ши? Ну, кукӑль пирки калаҫса ан лар-ха, Женя. Тем хырӑм выҫса кайнӑ пек туйӑнать ман. Ксюша, сана ӗнтӗ кукӑль шантарса пама пултараймастӑп, анчах та ҫак чейне астивсе пӑхма пултаратӑн. А Ксюша хальлӗхе чейпе хӑналаннӑ хушӑра вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир туслӑн кӑна клип пӑхса илӗр тархасшӑн. Акӑ ҫитрӗ кӗркунне, ӳкрӗ ҫулҫӑ ҫӗр ҫине. Ҫулҫӑ хыҫҫӑн шура юр, ҫут тӗнче хитре шап-шур. Сарӑ хӗрлӗ ҫулҫӑсем ӳкрӗҫ вӑрттӑн ҫӗр ҫине. Чӗрери мӑн туйӑмсем вӗҫсе кайрӗҫ инҫете. Чӗрери ман туйӑмсем вӗҫсе кайрӗҫ инҫете. Ҫуркунне е кӗркунне яланхи пекех хитре, ҫирӗмре е хӗрӗхре пӗр пекех тапать чӗре. Ҫирӗмре е хӗрӗхре пӗр пекех тапать чӗре. Ӗмӗтлентӗм кунсерен санпа юнашар утма, шутламан эп сан ҫинчен. Кирлӗ марччӗ юратма, анчах санӑн йӑл кулу Турӑ панӑ юрату ӑшӑтать ман чунӑма, хӗм сапать ман пурнӑҫа. Ӑшӑтать ман чунӑма, хӗм сапать ман пурнӑҫа. Ҫуркунне е кӗркунне яланхи пекех хитре, ҫирӗмре е хӗрӗхре пӗр пекех тапать чӗре. Ҫирӗмре е хӗрӗхре пӗр пекех тапать чӗре. кӗркунне, яланхи пекех хитре, ҫирӗмре е хӗрӗхре, пӗр пекех тапать чӗре. Ҫуркунне е кӗркунне, яланхи пекех хитре, ҫирӗмре е хӗрӗхре, пӗр пекех тапать чӗре. Ҫирӗмре е хӗрӗхре, пӗр пекех тапать чӗре. Ну, Женя, тавах сана тутлӑ чейшӗн. Чӑн-чӑн юлташ эсӗ. Лайӑх ҫыншӑн, юлташшӑн нимӗн те шел мар, Ксюша. Ах, тавах сана тепӗр хут, Женя. Тав сӑмахне йышӑнатӑп, а эпир вара хисеплӗ телекуравҫӑсемпе пӗрле пирӗн ҫӑлтӑрсен пӑшӑл пӑттин вӑрттӑнлӑхне ыйтса пӗлер мар-ши? Эппин, вуласа пӗлер, мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши вӗсем? Сурӑхсем паян тахҫанах канӑҫсӑрлантаракан ыйтусен хуравне тупӗҫ. Вӑкӑрсем хаклӑ вӑхӑта сая ан ярӑр. Шутланӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелли пирки ан манӑр. Йӗкӗрешсене паянхи кун нумай ҫӗнӗлӗх парнелӗ. Ҫавӑнпа та пӗр иккӗленмесӗрех кирек мӗнле ӗҫе те тытӑнма пултаратӑр. Раксем кӑнтӑрла иртсен чылай ӗҫе пурнӑҫлама пултарнине туйса илӗҫ. Анчах та пӗтӗм вӑя пӗтерме ан васкӑр, вӗсем сире кирлӗ пулма пултарӗҫ. Арӑслансем, эсир кунта-и? Сире кирек ӑҫта та хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Кирек ӑҫта та эсир кӗтнӗ хӑна. Хӗрсем, ҫӑлтӑрсем сире кил-ҫуртра сӗтел-пукана куҫарма сӗнмеҫҫӗ. Тарасасемшӗн паянхи кун пулӑмсем енчен пуян пулӗ. Хатӗрленӗр тарасасем. Скорпионсем хӑвӑр таврара пулса иртекен самантсене тишкерме тӑрӑшӑр. Юлташсемпе ан хирӗҫӗр, сӗнӗве шута илмесен каярахпа куншӑн ӳкӗнмелле пулӗ. Ухӑҫӑсене тахҫанах пӑшӑрхантаракан ыйтӑва татса пама тус-юлташӗ пулӑшӗ. Тукачакисем ӗҫе тытӑниччен ҫывӑх ҫыннӑрсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлме тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем паян пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӗҫ. Апла пулсан пӗр хӑрамасӑрах шутланӑ ӗҫе тытӑнма пултаратӑр эсир. Пулӑсем паян йывӑрлӑхран ҫӑмӑллӑнах хӑтӑлӗҫ. Анчах асӑрхануллӑ пулӑр, сире ура хурас текенсем пур. Ентешӗмӗрсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Вӗҫленсе пырать пулин те, ҫӗнӗ кун пуҫланать анчах-ха. Сире эрнекуна хавассӑн тулли кӑмӑлпа ирттерме сунас килет. Сирӗнпе пӗрле ҫак ирхине Евгений Григорьев тата Ксения Алексина пулчӗ. Сире вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫывхарса килекен кану кунӗсене тивӗҫлӗн, интереслӗн ирттерме сунатпӑр. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Чипер юлӑр, юлташсем! Пулчӗ пуль? Аван чиперех ӳкертӗмӗр. Ална пар-ха. Ална пар, чейне пар. Интересно вара, Женя. Малтан чейне парать, каран туртса илет. Мана та пар-ха, ӗҫем хатя-ха. Сейл, сейл. Эпир баян кунта передачӑна пӗр куркаран пӗрле чей ӗҫе-ӗҫе передача ирттертӗмӗр. Миҫе ҫитнӗ? Ҫиччӗ ҫур. Ҫиччӗ ҫур каяр пуль. Каймалла пуль чӑнах. Ҫиччӗ ҫур. Такси, такси. Шӑнкӑравласа яр-ха. Такси тата перекетлӗскер. Ой, Юля, каяр апла.